Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш наци музейӗнче голографи куравӗ уҫӑлчӗ. Шупашкарти Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ умӗнче юн памалли мобильлӗ комплекс ӗҫлерӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ Йӗпреҫпе Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пулчӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем авариллӗ кил-ҫуртран ҫӗннине ҫынсене епле куҫарнине хакларӗ. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта пӑхса тухнӑ тӗп ыйтусенчен пӗри 2016 тата 2017-18 ҫулсенче республика бюджетӗнчен муниципалитетсене уйӑрса паракан укҫа-тенкӗ тӑкакламалли йӗрке. Проектпа килӗшӳллӗн малта тӑракан 13 ӗҫ валли укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Ӑна республика хыснинчен субсиди уйӑрса тата Чӑваш Енри патшалӑх программисемпе усӑ курса ӗҫлеттерӗҫ. Ҫӑмӑллӑхпа ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫарма, ҫамрӑк ҫемьесене социаллӑ пулӑшу пама е ҫурт-йӗр тума усӑ курӗҫ. Кунта ҫынсен пурӑнмалли условисене лайӑхлатасси, шыв кӗртесси тата муниципалитет харпӑрлӑхӗнче тӑракан гидротехника хатӗрӗсене тӗпрен юсасси те кӗрет. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ те яланах ҫивӗч. Нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене юсас, вӗсен ҫывӑхӗнчи ҫулсене тирпее кӗртес ӗҫсене пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Республикӑра ял тӑрӑхӗсене асфальт ҫул сарассипе те пысӑк ӗҫсем тума палӑртнӑ. Шупашкарти индустри паркӗн инженери инфраструктурин строительстви, малашне те ҫӗнӗ шкулсем тата ача сачӗсем ҫӗклеме палӑртнӑ. Культура учрежденийӗсенче те тирпей-илем кӗртес енӗпе тимлӗх уйӑрӗҫ. Ларура Чӑваш Енри 2016-2018 ҫулсенчи социаллӑ экономика аталанӑвӗн малтанхи тапхӑрне те пӑхса тухрӗҫ. Тӗп кӑтартусене икӗ вариантпа хатӗрленӗ. Пӗрремӗшӗ экономика аталанӑвӗн ӑнӑҫлӑ сценарийӗ, иккӗмӗшӗ Чӑваш Республикин социаллӑ экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене хаклать. Пӗр-пӗринпе тупӑшса ӗҫлесси, ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарса ӗҫлесси, инвестици климатне лайӑхлатасси тата экономикӑна аталантарма ҫирӗп майсем туса парасси. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Татьяна Богданова 2014 ҫулӑн халӑх сывлӑхӗпе паллаштарчӗ. Социаллӑ проектсем тата тӗрлӗ программӑсем ӗҫе кӗртнин усси пурах-мӗн. Юлашки пилӗк ҫул хушшинче вилекенсен шучӗ 8% чакнӑ. Ҫуралакан ачасен вилнӗ тӗслӗхсем сахалланнӑ. Ку енӗпе республика федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионӗсем хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, халӑха паха медицина пулӑшӑвӗ парасси тӗп ыйтусенчен пӗри пулса тӑрать. Анчах та чи малтанах ӑшӑ сӑмах, ырӑ кӑмӑл эмелрен те сиплӗрех пулнине манмалла мар терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Регионсенчи коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗсем ҫитес хӗле еплерех хатӗрленеҫҫӗ? Ҫак ыйтусемпе паян Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Дмитрий Козак видеоконференци ирттерчӗ. Мускав, Тамбов, Томск тата Пенза облаҫӗсем хӗле хатӗр. Ямал-Ненецк автономи округӗ, Карели, Магадан, Камчатка, Тыва республикисенче инженери тытӑмӗсене, котельнӑйсене юсассипе уйрӑмах сахал ӗҫ туса ирттернӗ. Ҫӗршывӗпе кӑмрӑк кирлинчен 38%, топливо 64% хатӗрленӗ. Ямал-Ненецк автономи округӗпе Тывара вӗсем хальлӗхе пачах ҫук. Коммуналлӑ хуҫалӑх валли бюджетран уйӑракан укҫа-тенке чакарнӑ пулин те хӗл ҫитиччен пурин те ӗҫсене вӗҫлемелле. Дмитрий Козак пӗлтернӗ тӑрӑх, регион бюджечӗсенчи лару-тӑру телее малтан палӑртнинчен лайӑхрах. Унсӑр пуҫне ӗнер бюджет кредичӗсем валли 120 миллиард тенкӗ палӑртса хунӑ. Ларура ҫавӑн пекех ял-хуласене таса шывпа тивӗҫтерессине, коммуналлӑ хуҫалӑха инвестицисем илӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫейре коммуналлӑ хуҫалӑх енӗпе пӗрлехи информаци тытӑмӗ тума йышӑннӑ. Ун урлӑ ҫынсем хваттершӗн мӗн чухлӗ тӳлемеллине, халӑхран пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗпе ҫурт-йӗрте мӗнле ӗҫсем тунине пӗлме пултарӗҫ. Чӑваш Ен ку енӗпе пилотлӑ регионсен йышне кӗнӗ. Пирӗн патра сайт ҫурла уйӑхӗнче туллин ӗҫлесе кайӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн должноҫне суйланма тӑратнӑ пӗрремӗш кандидат Михаил Игнатьев. Иртнӗ тунтикун ӑна Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗнче официаллӑ йӗркепе регистрацилерӗҫ. Ҫак кунсенчех вӑл хӑйӗн суйлав штабӗпе тӗл пулчӗ. Унта Михаил Игнатьев шаннӑ ҫыннисене удостоверенисем пачӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн должноҫне суйланма тӑратнӑ пӗрремӗш кандидатӑн Михаил Игнатьевӑн суйлав штабне Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Николаев ертсе пырать. Унӑн ҫумӗ, Раҫҫей Федерацийӗн Геройӗ, авиаци генерал-майорӗ Николай Гаврилов. Эпир пирӗн республикӑна питӗ юрататпӑр. И малалла пирӗн республикӑн питӗ лайӑх пурӑнмалла пулчӗ. Николай Николаев Михаил Игнатьев республикӑна ертсе пынӑ вӑхӑтра регион аталанни, пурнӑҫ пахалӑхӗ ӳсни пирки каларӗ. Ача сачӗсенче черетсем чакнӑ, юлашки тӑватӑ ҫулта ҫӗнӗ йышши 38 ача сачӗ ҫӗкленнӗ. Ҫавӑн пекех 100 фельдшерпа акушер пунктне хута ярасси те ӑнӑҫлӑ пулса пырать. Чӑваш правительстви лайӑх ӗҫленипе республикӑн инвестици илӗртӳлӗхӗ те ӳсет. Республика Раҫҫейри инвестици енчен илӗртӳллӗ чи ӑнӑҫлӑ вунӑ регион шутне кӗнӗ. Михаил Игнатьева Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та шанать, эпир те ӑна шанатпӑр, терӗ Николай Николаев. Михаил Игнатьев пухӑннисене палӑртнине пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Республикӑри социаллӑ экономикӑри ҫитӗнӳсем, хута янӑ программӑсемпе проектсем пирки асӑнчӗ, ҫитес пилӗкҫулхи тӗллевсене палӑртрӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн должноҫне суйланма тӑратнӑ пӗрремӗш кандидат Михаил Игнатьев хӑйӗн шаннӑ ҫыннисемпе паллаштарчӗ. Вӗсен йышӗнче Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Юрьевич Александров. АККОН генеральнӑй директорӗ, Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗ Валерий Иванов, Шупашкарти электросетьсем генеральнӑй директорӗн ҫумӗ Анатолий Игумнов, Лев Кураков академик, Алексей Львов предприниматель, Ту строительство организацийӗн ертӳҫи Николай Угаслов, Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасен ӳнер шкулӗн директорӗ Ольга Петрова, Регина Кубайкина, Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков, Республика. Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарти зодчий цехӑн тата биологи каяшӗсене тасатмалли сооруженисен ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Тӑватӑ фабрикӑран тӑракан зодчий компанире тӗрлӗ йышши алӑксемпе картлашкасем туса кӑлараҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти предприятисемпе танлаштарсан вӑл пысӑк шутланать. Пӗлтӗр фабрикӑна республика бюджетӗнчен пӗр миллион тенкӗ ытла патшалӑх пулӑшу кӳнӗ. Ҫавна пула туса кӑларакан продукци хакне кӑшт чакарма тивнӗ. Ҫапах та предприяти конкурентсем хушшинче шанчӑклӑ ӗҫлесе пырать. Ӗҫ укҫи те хӑпарать. Михаил Игнатьев производствӑра ҫӗнӗ оборудованипе мӗнлерех ӗҫленине пӑхса тухрӗ, ӗҫченсемпе калаҫрӗ. Биологи каяшӗсене тасатмалли сооруженисен предприятинче Михаил Игнатьев кӑҫал хута янӑ сывлӑш вӗртекен станципе каяшсене тасатнӑ хыҫҫӑн юлакан лапрана типӗтсе ҫунтаракан цеха пӑхса ҫаврӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн кашни ҫулах ҫӗршер ҫемье авариллӗ кил-ҫуртран ҫӗнӗ хваттере куҫать. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ Йӗпреҫпе Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пулчӗ. Программа кунта мӗнле пурнӑҫланнине хакларӗ. Коопераци урамӗнчи 26-мӗш ҫурта куҫиччен Йӗпреҫри 34 ҫемье хула айккинче вырнаҫнӑ баракра пурӑннӑ. Нумай ҫул вӗсем ҫӗнӗ хваттер илессе кӗтнӗ. 2014 ҫулта раштав уйӑхӗнче вара ҫак ӗмӗт пурнӑҫланнӑ. Анчах ҫӗнӗ ҫурта куҫни савӑнӑҫлӑ самант пулса тӑман. Паянхи кунччен ҫак ҫурта пӑхса тӑракан управляющи компани ҫук. Ҫуртра пурӑнакансем кварталта пӗрре ҫутӑшӑн тӳленӗ. Сивӗ шывпа усӑ курнӑшӑн уйӑхра пӗрре районти шыв каналне тӳлеҫҫӗ. Ытти тӳлевсене халиччен пӗрре те пурнӑҫламан. Движени ҫуккӑ пирӗн, малалла каймасть ӗҫсем пирӗн. Ҫавӑнпа та прокуратурӑна тухрӑмӑр письменпа, ҫырупа тухрӑмӑр. Пурте, пурте эртелпе, ҫынсемпе пӗрле. Вӑл куратӑр ак кунта пирӗн урамра йӗри-тавра эпир хамӑр веҫ ҫӑмлатпӑр вӗсене, хамӑрах тасататпӑр кӗсене, ҫеҫкесен чечексене эпир хамӑрах лартнӑ кӗсене. Эпир кашнинче субботнике кӑларатпӑр, субботнике тухатпӑр, пӗрле ӗҫлетпӗр пурте, таса пултӑр тесе. Ну шалта эпир ҫак тасалӑха тӑваймастпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн коридора туса пӗтереймен. Хӗлле хӑш-пӗр хваттере ӑшӑ ҫитеймен, электрокӑмакасем туянма тивнӗ. Час-часах ҫутӑ сӳнсе ларать, стенасенче хушӑксем пур. Электроплитасене йӗркеллӗ усӑ курма май ҫук, автомат тапса тухать, вентиляци ӗҫлемест. Вӗри шыв юхман пирки ҫынсем шыва ӑшӑтакан бойлерсем илсе лартнӑ. Ҫумӑрсем хыҫҫӑн путвала шыв кӗрсе тулнӑ. Ҫуртра пурӑнакансем пӗрре мар район администрацине кайнӑ. Ну, ӗнтӗ кунта проектпа пирӗн вӑл пӗр ҫурт ӑшӑ шывпа усӑ курмалли. Ну, ӑшӑ шывпа усӑ курасси котельные отопительный сезонта хутсараҫҫӗ, ҫавӑн ҫинче шывпа усӑ курма тӑнаҫҫӗ. Управляющин компанийӗн те вӑл пирӗн пӗр закон тӑрӑх конкурссемпе ирттерсе конкурссенче хутшӑнман та, халь вӑхӑтра ӗнтӗ пӗр ҫитес вӑхӑтра татса паратпӑр ҫак ыйтусене. Сӗнтӗрвӑрри хулинче Чкалов урамӗнчи 67-мӗш ҫурта 2006-мӗш ҫулта авариллӗ тесе палӑртнӑ. Ҫӗнӗ ҫурт тӑвас вырӑнне кунта юсав тунӑ. Анчах никӗспе стенасене ҫирӗплетмесӗрех тата хваттерсем хӑпартса лартса ҫынсене пурӑнма янӑ. Раҫҫей халӑх фрончӗн ӗҫченӗсене пӑшӑрхантаракан тӗп ыйту авариллӗ лару-тӑрӑва тӳрлетмесӗр ҫиелтен ҫеҫ юсав туни. Пӗр тӑваткал метр юсама 28 пин те 400 тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫав вӑхӑтрах Йӗпреҫре ҫӗнӗ ҫуртра пӗр тӑваткал метр 28 пин те 100 тенкӗ. Ҫак ҫуртра та йывӑрлӑхсем сахал мар. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене сӳтсе явма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов. Раҫҫейре иртекен Музартерии проект Шупашкара ҫитрӗ. Ҫавна май паян тӗп хулара донор кунӗ иртрӗ. Ульянов ячӗллӗ. ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ умӗнче юн памалли куҫса ҫӳрекен комплекс ӗҫлерӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ҫулҫӳрев Мускавпа Владимир хулисенче пулнӑ ӗнтӗ. Паян ырӑ пуҫарӑва Шупашкар хули йышӑнчӗ. Ырӑ юхӑм ҫӗршыври тата 17 хулара иртмелле. Тӗп хулара акци ирхи 8 сехетре пуҫланчӗ. Паллах, кашниех донор пулма пултараймасть. Сывлӑхлӑ, вӑйпитти ҫыннӑн юнӗ ҫеҫ теприне пулӑшӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем инкеке лекекене юн парса унӑн пурнӑҫне ҫӑлма яланах хатӗр пулнине палӑртрӗҫ. Хамӑн юна парсан ытти ҫынсене пулӑшатӑп, хам сывлӑха ҫирӗплететӗп. Юн сдавать тума пултарать кашни ҫын. Камӑн сывлӑхӗ ҫирӗп тата кам 18 ҫул пултарнӑ. Кунта кашни килекен ҫын ытти ҫынсене пулӑшасшӑн. Ҫавӑнпа вӗсем питӗ интересленеҫҫӗ кун пек акцисемпе. Юн пани ҫыншӑн хӑйӗншӗн те питӗ усӑллӑ. Юн ҫӗнелет, организм лайӑхрах ӗҫлеме тытӑнать. Донорсем 5-7 ҫул ытларах пурӑннине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Акци кӑнтӑрлахи 12 сехетчен пычӗ. Тӗрлӗ сӑлтавсене пула паян пурте донор пулайман. Ҫапах та тӑватӑ сехет хушшинче 150 яхӑн ҫын 50 литр юн панӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Вӑрмар районӗнче икӗ арҫын ача шывра путса вилнӗ. Арапуҫ ялӗн ҫывӑхӗнче пулса иртнӗ ҫак инкек. 5 тата 3 ҫулхи ачасем аслисене пӗлтермесӗр шыва кӗме кайнӑ. Кӳлӗре вылянӑ май путса анса кайнӑ. Вӗсене ҫӑлакан пулман. Ачасем шыва кӗме кайса вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсем нумайланнипе Чӑваш Енри Следстви комитечӗ аслисене тимлӗ пулма асӑрхаттарать. Кӑҫал ултӑ ача шывра путса вилнӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти пляжра шар курнӑ. Ыттисем ял тӑрӑхӗнчи кӳлӗсемпе шывсенче. Тӗп сӑлтав – ачасем ишме пӗлменни. Чӑваш наци музейӗнче голографи куравӗ уҫӑлчӗ. Голографи тени авалхи Греци чӗлхинчен туллин ӳкеретӗп тенине пӗлтерет. Ку хӑйне евӗр фотографи мелӗ. Лазер пайӑрка япалана пурнӑҫри пекех ӳкерсе илет. Голографи куравӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Курава Санкт-Петербургри оптика институтӗнчи физиксем пуҫтарса хатӗрленӗ. Ҫак голограммӑсене вӗсем ятарлӑ оборудовани ҫинче пурнӑҫланӑ. Ҫавна пула вӗсем чӑн-чӑн пекех курӑнаҫҫӗ. Куравра 30 ытла экспонат. Кунта Греци мифологийӗпе, хӗвелтухӑҫ йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем вырӑн тупнӑ. Ҫавӑн пекех куравра Эрмитажри скульптура копийӗсем те пур. Ку выставкӑра мана чи килӗшекен экспонатсем Эрмитажри скульптурӑсене кӑтартакан голограммӑсем. Эпӗ вӑл музейра хам пулса курман, ҫавӑнпа вӗсем мана ытларах килӗшеҫҫӗ. Курава Англипе Америкӑран илсе килнӗ картинӑсем те кӗнӗ. Сӑмахран, ташлакансем ӗҫе анимаци мелӗпе Америкӑри ӑсчахсем хатӗрленӗ. Сӑнарсен алли-ури хускалнине чылайӑшӗ куҫ илми сӑнать. Англирен вара темиҫе тӗслӗ нумай енлӗ голограммӑсем ҫитнӗ. Куравра тата тӗн теми пысӑк вырӑн йышӑнать. Унсӑр пуҫне тата выставкӑра частный коллекцисенчи иконӑсем пур. Вӗсене ытти ҫӗртре курма пулмасть, ҫавӑнпа вӗсемпе паллашма выставкӑна килсе курма юрать. Курав Чӑваш наци музейӗнче авӑн уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Ирина Андреева, Игорь Зверев. Патӑрьел районӗнчи Турханта Пӗтӗм тӗнчери тӑххӑрмӗш хут иртекен коколь пленэрӗ вӗҫленчӗ. Ҫав ятпа курав йӗркеленӗ. Унта 14 ӳнерҫӗ ӗҫне тӑратнӑ, икҫӗре яхӑн ӳкерчӗк хатӗрленӗ. Ҫак тапхӑрта паллӑ художникӑн тӑван ҫӗршывне Украинӑри тата Раҫҫейри ҫӗре яхӑн ӳнерҫӗ ҫитсе курчӗ. Чӑваш, Украина, Тутарстан, Мордва, Удмурт республикисен, Пенза, Оренбург облаҫӗсен, ытти регионсен сӑрӑ ӑстисем 700 ытла ӗҫ ӑсталанӑ. Пленэр ултӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ ҫирӗммӗшӗсенче иртрӗ. Вӑл яланхиллех куравпа вӗҫленчӗ. Пленэр вӑхӑтӗнче вун-вун этюд ӳкернӗ. Вӗсен йышӗнче пейзаж та, натюрморт та, портрет та пур. Вӗсенчен вунтӑваттӑшне суйласа илнӗ Чӑваш Республикинчи музейсене пуянлатма. Каласа хӑвармалла хальхи самантра картинӑсене илме укҫа-тенкӗ ҫитмест. Тата паллӑ ӳнерсен ӗҫӗсене илме, паллах, тата ытларах укҫа кирлӗ. А ҫакӑнпа пирӗн республикӑра тӗрлӗ республикӑсенчен, Пушкӑртстанран, Ирҫе халӑхӗнчисенчен, Пензӑран, Белоруссинчен терӗмӗр, Крымран килнӗ ӳнерсен, паллах, вӗсен чи лайӑх ӗҫӗсене суйласа илни пирӗн халӑхӑн культура ҫӳпҫине пуянлатать. Искусство тӗнчипе тӑрӑшмасӑр, тар тӑкмасӑр туслашма май ҫук. Ку професси ҫыннисемшӗн ӳкересси пурнӑҫ йӗрки пулса тӑрать. Турханта ҫуралнӑ ӗҫсен пӗр пайӗ халӗ Раҫҫейри, Украинӑри, Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штачӗсенчи, Германири, Францири, Италири, Китайри музейсемпе уйрӑм ҫынсен коллекцийӗсене илем кӳреҫҫӗ. Пленэрта суйласа илнӗ чи ӑнӑҫлӑ ӗҫсене ҫак эрнекунран Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Кокель ҫуралнӑранпа 135 ҫул ҫитнине халалласа хатӗрленӗ куравра хаклама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Владимир Корсаков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.